আগের kokborok rokno songo tini 6 tarik 7 March 2023 ni narokno guti tai house tai hit number narokno rekha narok sajak hangkai o tinta ni bisingo je কোনো একটা narok play khai di ba narok jodi guti bangjak hangkai je কোনো একটা play khai di আর যদি guti bangrui hangkai bepangno narok play khai mannai hingke miya ani salo narok sai mankha 9955 14 ko 14 ni pore 99 ko hingke narokno ang miyafano nadi 99 rijak hingke 99 nadi hit number 99 rijak abo narokni success wngkha hingke tai keboni channel o success wngya miyaforo hingke kok kaisa sana muchungo sabrum no success wngnani kokya je কোনো borok ni channel o hingke waisa wuisu miss tongo abono norok miss tongo hinui thungya karui tongo hingke norok ni loss wngnai hingke aboni bagui no norok thungna nango hingke sabrum no kom khai no thungna nango sob somai nangya sob somai success wngya hingke miyaforo ni somoi o anoro kaisa si success wngoi hinui kha o tai bepak channel o nai di pura success wngnani kwrui hingke tini ang norokno rinai swkang housewife nadi o guti no norok tathwngdi je ang zero house ni guti rima rokno tamoni hingkhai obo wngkha je norok tini ni salo jodi zero house phainani chance tongo hinui sai uansukgui tongkha hingkhai si norok play khlai di ai hingkhai play taklai di hinui ang norokno koki o hingkhai tini ni salo norok zero house ni guti no je uansui tongnai rok borok thwngui mannai je 03 thwngui mannai 06 thwngui mannai 08 thwngui mannai tarpore 01 tarpore 00 hingke norok obono play khainai ri tini ni salo je zero house phainani uansui tongnai rok hingkhai one house phainai hinui uansuk tongnai rok ni bagui wngkha tini ni salo 1011 12 13 16 tarpore 18 obono norok tini ni salo play khaiui naidi hingkhai aboni baade haino hai 1 foot kaisa norok play khaimano je 1 house thwngna muchungnai rok hingkhai 2 house thwngna muchungnai rok ni bagui wngkha tini 2 house je thwngna muchungnai rok borok bangui 21 23 24 tarpore 26 ni pore o 28 hingke norok obono je 2 house thwngna muchungnai rok obono play khai mano hingkhai 3 house thwngna muchungnai bagui kaisa kok puilani simi paithak jora naidi video no hingke norok video no bujui mannai puilani simi paithak jora video no nai hingke norok video no bujui mangla 3 house thwngna muchungnai rok ni bagui wngkha tini 30 thwngui mannai 31 32 tarpore 34 tarpore 34 37 hingke aswngno tini ni salo je 3 house thwngnai muchungnai rok ni bagui hingke 4th house thwngna muchungnai ni bagui wngkha norok 4th house thwngna muchungnai ni bagui tini actually 4th house ni bagui wngkha 43 tarpore 47 41 44 tamoni ke double 4 no ulta hingke 48 hingke norok obono just
4 hours thangna musungna rok play khaimano 5 hours thangna musungna rokni bagui wngkha 50 51 52 53 56 tei 58 abono play khai mannai 6 hours thangna musungna rokni bagui video no skip takhaidi video skip khai khai norok video no bujima yangnai kwbang hinui norok uansuknai hingke guti bangya actually last year norokno rewano hingke obo wngkha just norokno housewife ni number rimasi norok abono je housewife tongmani abono norok tongdi hingke 6 hours ni wngkha 60 61 62 63 64 68 hingke 7 hours ni wngkha 70 71 72 73 74 78 or 78 hingke abono play khaimano hingke 8 hours ni wngkha norok 81 82 83 87 88 hingke 89 abono play khainai jodi by chance 9 hours ni taiwaisa phaikha hingke 90 91 93 94 97 98 abono phainai hingke tabuk housewife ni guti paikha video no skip takhaidi hingke tabuk rinai norokno puila guti tang guti hingmano norok success wngna hingke guti komta thangdi jodi unsuccess wngnai kwbang hit rinai hingke norok guti kom no thangmano jodi kisa thangui success wngnai hingke norok guti kwbangma thangnai hingke normal number wngkha puila normal number norokno phainai 61 94 85 53 53 28 84 or 28 84 83 52 okay 52 56 93 11 16 36 92 03 06 34 13 14 75 26 89 97 hingke oro koita guti wngkha no hisab khai bo waisabai clear rinai oro 4 ta 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ta 16 17 18 19 20 21 22 23 ta no norok 5 tiya khe thangdi 5 tiya khe thangkha hingke 115 taka hingke 115 taka nai 5 taka ni FR jodi nangkha khe norok ni success wngnai hingke jodi by chance FR nangliya wngkha hingke second taiwaisa 115 thangdi total bwswk thanai hingke 130 taka 130 taka o norok jodi success wngkha hingkhai norok ni profit bo wngnai tei asol bo phainai hingke o guti ni bagui hingke abono hingke tei hit guti wngkha norok ni bagui hit guti wngkha 87 32 98 96 37 24 51 81 43 1113
Hingke je hit guti thungnai rongkha amon thungni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ta. Hingke hit guti tini 11ta kokha tamoni hingke hisabai manjakmani abono maribo. Hingke 11ta hingke 10 tiya khaikhe 110 taka. Efar BS thungni BS. Hingke tabuk thanai chwng tei kaisa extra guti norok thungna muchungkhai extra guti thungui mano 8 thungya hingkhe tongui mano. Extra guti o 13 91 60 81 22. Obo khato extra guti norok 5 ta guti extra guti daily phainai oro success chungo extra guti norok thungna hingkhe thungui mano. Hingkhe aboni pore o phainai chini oro house ni pore phainai hit special hit guti. Hingkhe house ni wngkha de tini ni salo norok no nai 4 house 9 house 1 house 6 house. Tini o 4ta house phaio o 4ta house je house play khaina muchungnai rok house no play khai di. Ang kintu daily no house play khaio efar tei esar o 5 tiya khaino ang play khaio 200 taka mankha hingkhe bo mankha maiya khai bo maiya. Hingkhe tabuk hit special hit wngkha de special hit ni guti wngkha de tini salo 75 89 97 26. Obo wngkha de special hit norok obono thungna hingkhe je ayang thungya hingkhe norok 25 taka kheno play khlai mano. Ar jodi ayang guti thungo hingkhe abono bo kom khaino thungdi. Ar jodi ayang guti naja hingkhe abono thungya yogo. Ar jodi ayang guti o number tongkha hingkhe number milikha hingkhe ta thungdi. Ar jodi double thungna hingkhe thungdi F7 no nangui rwui mano. Hingkhe aboni bagui no nongno sao. Hingkhe tabu tini ni single guti wngkha de norok ni bagui single guti wngkha 87 kaisa no norok play khai naidi obo chance tongo hinui khaka o. Hingkhe 87 ayang khe 47 o duita no norok play khai naidi.